Before I travel, I dey do tailor. I get this friend from Facebook that time. So we just dey talk. E come be like, this you dey Dubai, you dey make money, say dey do all those grocery work. Dey work for all those supermarket, dey for the work. So I take travel. When I come reach there, no be wetin tell me for phone. So dem come carry me go give me boyfriend. When I come, dey tell me say, "Ah, how far? Since you this place, so yeah, no be say you go come, you just dey come, you just dey stay reach like 1 week now. You never do anything." For evening, like girls dey comot, you follow dem comot. Ah, that could be like, I don't understand, but your babe not tell me like that before I come to Nigeria. Because say na so your be, she don dey tell person. Me know say me, I no fit do the work. I look out for you too. Nigeria embassy far from Abu Dhabi. As I reach Nigerian embassy, they come say hand me give IOM. When I reach Nigeria, when I fail reach house, they see my mom dey sick. My mom come die. Life just dey miserable. All hope was lost. I just dey hope say maybe God, because na only me and my sister, me and my younger ones. April or so, IOM come call me. They ask me say which business I wan do. Through IOM, I get shop. I no dey depend on anybody. I get self confidence for myself. The house wey I live so now, na EROS. So, don achieve a lot. Even if e be say we go that place, that no mean say we no be human being again. Like maybe we be dirty or be trash. No, not just like that. Na when I make me be who I be today.